Ydych chi'n berson busnes llwyddiannus o Ben Llŷn ac yn awyddus I roi nôl i'r gymuned a helpu pobl ifanc yr ardal gyda'i busnesau nhw? Beth am fuddsoddi yng Nghronfa Bunes a Llŷn? Yn ogystal â buddsoddi'ch arian, bydd disgwyl I chi fynychu cyfarfodydd o dro I dro I drafod ceisiadau unigolion sy'n awyddus I gychwyn neu ddatblygu busnes neu fenter gymdeithasol ym Mhen Llŷn. Byddwch yn rhan o grew cyfeillgar iawn sydd bob tro'n barod I gynnig cymorth I unrhyw un sydd ei angen. Cysylltwch â fi ar betsan@myntermon.com os oes gennych ddiddordeb.